Siocled Melfedaidd. Gan i weld pa mor felfedaidd fydd hi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Angen tair arall. Mewn bag bwyd plastig, malwch y bisgedi yn friwsion. Mae'n fod y rysáit yn dal yn y bag. 1 i chdi, 1 i fi. Dyma'r math o goginio dwi'n licio. Dwi'n mynd i nôl tap mesur achos dwi'n meddwl bod y tyn ma'n rhy fawr. O, ti'n gweld? Mae'n 24 centimetr. Iawn, wya wan. Cael y melanwy o'r gwynwy. Wel, dwi wedi gwneud peth anghywir yn syth yn do. Dyna sy'n mae Jamie Oliver yn gwneud. Di Lois heb gael gwers gan Jamie. Fel ma nhw'n neud, ynddo, dwi'n siŵr. Wo! 85 gram o siwgr nan. Chwisgio'r gwynwy a'r siwgr dros ddŵr cynnes mae'r rysáit yn ei ddeud, nes mae o'n farang. Pa mor hir di fod yn dalo na? Sa rhywbeth yn y bowl yna. Na, di hwnna'n mynd i symud. Wedyn, toddi'r siocled hefyd dros ddŵr cynnes. Plygwch y siocled wedi toddi i'r meringue yn ar hufen a'r brandy. Plygu, iawn, felly dim bod yn wyll efo fo, plygu fo i mewn. Plygwch, mae'n deud. Ia, plygwch, ddim chwisgwch. Siocled, meringue, neis. Hufen, neis. Brandy, ddim mor neis. Wei. Mae'r hwn yn mynd mewn ar ben, yr bisged a'r menyn. Mae'n edrych yn lyflu. A tas chi ddim yma'n ffilmio, dwi'n meddwl sy'n ni'n llyfr bowl yma. Neis iawn. I rawn ni hwn i mewn rwan. Yn y gobaith y bydd o yn setlo. Dwi'n stuck wan, dydw. O, na, mae'n eisiau bod yn ofalus yn fan hyn. Ha'n mi ddweud, mae yna anadl o ryddhad efo yna, ond dwi ddim di blasu eto na ddo. Hapus?